Шоай доаллахьарча техника кхашка араяккха, бӀаьсти дувцаш ялата лаьрхӀа лаьтташ оахаш ба ТӀой-Юртарча паччахьалкхен предприяте къахьегамхой. Эггара бехктокхамегӀа йола юкъ хьатӀакхаьчай боахама болхлошта. Укх хана дий-бийса ца къувсаш, чӀийна болх бе безарг кхетаду цар. БӀаьсти хьинарий къахьийгачун мара, аьхки дукха хьукмаче эца вӀаштӀехьдаргдоацалга хов юртбоахамхошта. Цудухьа са белгалйоаллашехь, кхашкара балхаш дӀадоладу механизатораш. Са доллалца укхаза къахьегаш хул уж. ДукхагӀа бола болх трактораша хьабу. Юртбоахама предприяте бригадир Дударов Асхьаб яхачох, шоашта хьалхашка оттаяь план йизза кхоачашъе карагӀдоал трактористий. Шоай норма хьа ца йоаккхаш, цхьаккха водац цар, К-700, Беларус, ДТ, шоай йоагӀаш йола норма. Ну, ДТ-н 4 гектар, ну, 8 гектар норма, Беларуса 3, К-700 10, уж цар дийнахьа хьайоаккх. Цхьа минот дӀаяхийтац оаха ха йолча хана болх ца деш. Цхьа хӀама доацаш, эшар хьатӀадена, дола хӀама директоро хьатӀадахьа, болх дӀабода. Оаха 8 сахьат даьча дӀаволалу, 7 доаллаш, ну, йисте доал тхо. Да, бригаде тхо обед кийчдеш, тхоай машинашца дӀабиге уза, техника латта-латта, обед де юхабоалабу. 2500 гектар лаьтта леладу ТӀой-Юртарча юртбоахама предприятес. Царех 1000 совгӀа гектар дӀалаьцай гурахьа дувцаш ялато. Юхедисача лаьттан тӀа хьашкаи, шекара буракки, гидорги дӀае лерхӀаш ба къахьегамхой. 1100 гектар кӀаи муккхи дӀадийнад оаха. Укх бӀаьсти 700 гектар лаьтта хьаэхад оаха, цунах 500 гектар кем дӀабийнаб оаха. 400 гектар лаьтта хӀанз долаш да тоба. Предприяте къахьегамхоша яхачох, ги а доагар эшача боараме Ӏалашду юртбоахама министерствос. Царца кхоачам ца хилар бахьан долаш, цхьан дийнахьа ер гӀулакх соцадаь хиннадац. Карарча хана сихача боламаца дӀабодаш ба ер болх. Доагар министерство вузданнар, иштта цхьацца наӀара хьатӀакхухь руководителаш. Ги хьачукхухьаш да министерстве волда семена хьакхухьаш я. Ха отта мо гӀо-новкъостал ду ТӀой-Юртарча юртбоахама предприяте къахьегамхошта. ХӀанз санна из дика хуле, министерства кулгалхоша жилача хана хьалхагӀа ялат дӀадера гӀулакх чакхдаккха йиш хургья боахама болхлой.